Allahumma ajâb-ajâb para bhuju', para ghurun, lebbi èkèrèmmaghi dâ' ka tarètan Muhammad Syakur. Apa jârèya khasiat sadhâka jârèya? Sadhâka sèttong, buwâ rè sèttong, rè mon ètarèma bi' Ghustè Allah, maka bisa matè'è dâ' kapottonan, kaporronan, kabhullâ'ân sè terjadi è alam kobhur. Amin, Allahumma. Amin. Ka'dinto istimewa. Dhâddhi ka'dinto sanget èambâ', ka'dinto sanget èarep, ka'dinto sanget èpènta bi' bângaseppo sè odi' è alam kobhur, ma' embu' ma' ajâ-bu-ajâ para bhuju', para ghuru, mènta malolo, ngarep malolo dâ' rèng kèrèma du'a na' poto sè odi' è alam dhunnya. Mèlana para rabu sè padâ molja, sèttong ulama sè asmaèpon Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, è dhâlem kètab karangan beliau Syarhis Sudur adhâbuwâghi, tarètan. Ra'a ba'dus shalihina abahu fil manam, ikhwan. È kètab ka'dinto èdhâbuwâghi bâdâ sèttong ana' saleh. Arèya amèmpè tapangghi sareng abana sè la marè sèdhâ. Apa tatengngerra ana' saleh rèya? Tatengngerra ana' saleh rèya, ca'èpon ulama, ana' jârèya sè serrèng adu'aaghi rèng towa duwâ'na. Baik rèng towa duwâ' jârèya ghi' odi' è alam dhunnya, atabâ rèng towa duwâ'na jârèya ampon la kalowar dâri alam dhunnya alias wafat alias sèdhâ. Para rabu sè padâ molja, bârâmpa arè ana' saleh jârèya èkaloppaè ta' adu'aaghi dâ' ka orèng seppo ka'dinto, non. Ponapa ca'èpon, non, pas rabu è dhâlem mèmpè, è dhâlem kabâdâ'ân duka. Èpakowat dukana aba ka'dinto dâ' ka ana' sè loppa adu'a ka'dinto, non, sè ta' padâ bân arè-arè sabellunna. Padahal ka'dinto ca'èpon ta' sampè' sabulân, bahkan ta' sampè' satengnga bulân, bahkan ta' sampè' samènggu, lambâdhâ sè الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا شفيع المذنبين، مولانا محمد، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحقه وبجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Fadilatal mu'azzamin sè samè molja, tor sè abdhina amolja'aghi, langkongèpon ajunan sadhâjâ para seppo, para ghuru, para masyayikh, para ulama, ajunan para karabat, famili, tarètan, kanca bhâreng, bhâlâ tatangghâ. Ajunan para bapa' jhughâ ajunan para èbhu. Otamaèpon Fadilatal Mu'azzam ajunan sè molja Kiai Haji Hatta Su'udi. Dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi. Fadilatal Muhtaram ajunan sè molja Kiai Haji Tahir Subaki. Dâ' ajunan abdhina jhughâ sanget amolja'aghi. Undangan kita bersama, Fadilatal Akh, ajunan sè molja Kiai Fakhrul Razi Aziz, ajunan sadhâjâ para seppo, para ghuru, kong-langkong dâri ajunan para karabat, para famili, sè tanpa nyebbhut asma-asma molja ajunan, sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina jhughâ sanget amolja'aghi. Sahibal manzil, Bapa' tuan rumah ka'dinto tempat, tarètan Abdul Jalil sareng sadhâjâ kalowarga. Dâ' ajunan sadhâjâ abdhina jhughâ sanget amolja'aghi. Famili, tarètan, kanca bhâreng bhâlâ tatangghâ. Ajunan para bapa' jhughâ ajunan para èbhu, dâ' ajunan sadhâjâ abdhina jhughâ sanget amolja'aghi. È dhâlem giliran abdhina nyampayaghi sakadhâr hikmah dhâri acara papangghiyân molja è malem mangkèn. Tantona tadâ' pamator sè patot pantes èghâbây pamola tor pamokka'. Angèng abdhina amolaè mokka' kalabân nambâi pojhi, nambâi pangalem, ngatorè sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughâ ngajhâk dâ' ka ajunan sadhâjâ untuk bersama-sama maos kalèma Alhamdulillahirabbil alamin atas paparèng tambâ'ân nè'mat sehat, sè èbhârengngè nè'mat sempat, sè tantona kalabân sehat bân sempat kaulâ ajunan nyaterraghi dâpa' dâ' ka'dinto tempat, mennoè undangan tarètan Abdul Jalil sakaluwarga è dhâlem acara sèbu arè dhâri wafatta almarhum almaghfurlah tarètan Muhammad Syakur. Sè mandhâr moghâ sadhâjâ amal bhâghus sè ampon èlaksana'aghi bân sè parappa'na bân sè bhâkal, molaè dhâri ghânjhârânna ngormat tatangghâ, ghânjhârânna nyambhung bhâlâ, ghânjhârânna maos Al-Qur'an, ghânjhârânna maos tahlil, ghânjhârânna ngatorè sadhâka, sadhâjâ ka'dinto dhâddhiyâ tambâ'ân bhunga, tambâ'ân pèrak, tambâ'ân senneng, bahkan tambâ'ân pangkat è ka'dinto Muhammad Syakur, sè è sa'at mangkèn beliau dâpa' dâ' ka alam perbatasan è antarana alam dhunnya bân alam akhèrat sè ènyama'aghi alam barzah. Mandhâr moghâ tarètan Muhammad Syakur kalabân barokana ka'dinto papangghiyân molja, èjhâuwaghina dhâri jhurâng sè terbâs ka apoy naraka, èpamaso'a dâ' dhaèra kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ, angka'aghi tanangnga. Amin, Allahumma amin. Shalawat asarta salam mandhâr moghâ teptep langgeng èatorraghina dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bân èlanjutaghi dâ' kalowarga dhâlemma, santrè morèd sahabadda, bân èterrossaghi dâ' sadhâjâ ommadda, langkong-langkong ommat sè cakang aro'-toro' parèntana, langkong-langkong ommat sè pènter ajhâuwi laranganna. Rahmatta Allah, kasalameddhân, kahormadhân dhâri ajunan Allah, mandhâr moghâ èrejhekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan, bahkan èpanyerrebbhâ dâ' kana' poto kantos ka arè kèyamat. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, è salastarèna pamator sè èsebbhut, abdhina èkasokanè sareng tarètan Abdul Jalil sakalowarga, èpakon dâteng dâ' ka'dinto tempat, mangkèn ajunan è dhâlem ajhellasaghi sakadhâr hikmah dhâri acara ngèmodhi wafatta tarètan Muhammad Syakur sè kamalem mangkèn dâpa' dâ' ka sèbu arèna. Sè partama, para rabu sè padâ molja, hikmah sè èkaollè è malem mangkèn èngghi ka'dinto èkaollè kaulâ ajunan è dhâlem nyempattaghi hadir dâ' ka acara sèbu arè è ka'dinto tempat. Ponapa ka'dinto, no? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad è dhâlem sabâgiyân haditsa pernah adhâbuwaghi, "Man adkhala ala ahli baitin minal muslimina surura, lam yardallahu lahu thawaban dunal jannah." Sapa-sapa orèng sè mamaso' kabhunga'an, sapa-sapa orèng sè mamaso' kapèraghân, sapa-sapa orèng sè aberri' kasennengngan dâ' ka kalowarga dhâri orèng Islam, baik sè èpabhunga jârèya ghi' odi' è alam dhunnya, atabâ orèng sè èpabhunga, sè èpapèrak jârèya ampon la kalowar dâ' ka alam akhèrat, maka tantona orèng sè serrèng mabhunga tarètanna, sè serrèng masenneng tarètanna, sè serrèng mapèrak tarètanna, tadâ' bâlessan ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dhâri ajunan Allah, kacuali orèng jârèya dhâggi' bhâkal èpasalamedhâ dhâri sèksa kobhur. Amin, Allahumma. Kacuali orèng jârèya dhâggi' bhâkal èpasalamedhâ dhâri kaposangan, kabhilingsangan, kapanasan, kasella'an neng alam mahsyar, tempat kompolla kaulâ ajunan pagghi'. Amin, Allahumma. Kecuali orèng jârèya dhâggi' bhâkal èpasalameddhâ è bâkto nètè è nga'-tengnga'anna apoy naraka. Orèng jârèya èpadâpa'a dâ' ka bâng-labângnga sowarghâ. Orèng sè serrèng mabhunga tarètanna, mapèrak tarètanna, masenneng tarètanna jârèya, bi' Ghustè Allah adâ' bâlessan polè kecuali orèng jârèya èpadhâddhiyâ penduduk ahli sowarghâ, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. È malem mangkèn kaulâ ajunan adina'aghi kasibu'an bâng-sèbâng sè bâdâ è roma dhâlem kaulâ ajunan, nyempataghi hadir dâ' ka'dinto tempat, ka'dinto sè èpabhunga bâdâ duwâ' kalompo'. Nomer sèttong, tarètan Abdul Jalil sè ghi' odi' è alam dhunnya. Nomer duwâ' èngghi ka'dinto kerabat tarètanna sè ampon berangkat, di antarana Muhammad Syakur. Para rabu sè padâ molja, mabhungana kaulâ ajunan dâ' ka tarètan Abdul Jalil sè ghi' odi' è alam dhunnya sakalowarga, ampon ka'dinto jelas bân ampon paddhâng è ka'dinto kaulâ ajunan. Tatapèna ngèrèng bhuto èbahas mabhungana kaulâ ajunan dâ' ka tarètan Muhammad Syakur. Olama adhâbuwâghi, tarètan. Orèng saamponna dâpa' dâ' ka alam barzakh, alam perbatasan è antara alam dhunnya bân alam akhèrat, ka'dinto namong ètampong samantara, kèng ngantos kèyamat sè nomer duwâ'. Karna kèyamat ka'dinto bâdâ tello'. Nomer sèttong kèyamat kènè' èngghi ka'dinto sèdhâ kaulâ ajunan, matè kaulâ ajunan. Malana tarètan Abdul Syakur ka'dinto ampon maso' dâ' kèyamat kènè', èngghi akadhi sè èjellassaghi neng sabâgiyân hadis, "Idza mata ahadukum faqad qamat qiyamatuh." Kèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bilâ terjadi matè ka sala sèttongnga kakè, maka kakè jârèya arassa'aghi la dâ' kèyamat kènè'. Mangkèn, ka'dinto ta' nèngkèng èntèngngaghi polana sè èsèfati kèyamat kènè', non, marèn insyaallah sakadhâr bhâkal èbahasa ponapa patè ka'dinto. Sè nomer duwâ' ka'dinto qiyamatul wusta, kèyamat pangnengnga. Ponapa kèyamat pangnengnga ka'dinto, tarètan? È alam dhunnya ka'dinto dhâggi' bhâkal terjadiyâ gempa bumi, lèndhu, tsunami sè di luarna okoran bân di luarna jangkauna akal, para rabu sè padâ molja. Ka'dinto la molaè, ra'-para' kèyamat ka'dinto sering terjadi è bhumè ka'dinto gempa bumi. È alam ra'-para' kèyamat ka'dinto terjadi bânnya' banjir-banjir. Ka'dinto ampon nandhâ'aghi bahwa kèyamat ka'dinto sè nomer duwâ' ka'dinto ampon la para' terjadi. Ka'dinto bânnè ko'-nako', Pak, tapè ka'dinto kodhu èkatako'. Para rabu sè padâ molja, ghâmbhârân neng kèyamat sè nomer duwâ' ka'dinto non ka'èpon, kèyamat sè nomer duwâ' ka'dinto bânnè aleddhu è bârâ' orèng bhurâ ka tèmor, bânnè aleddhu è dâjâ orèng bhurâ ka lao', ka'dinto terjadi baghtatan wahidah. Terjadi guncangan sakalèyan abhâreng, bentuk ghâmbhârânna sè èterrangaghi neng sabâgiyân kètab, bhumè bân nong-ghunongnga ka'dinto bhâkal aleddhuwâ, Pak. Ghunong, bhumè bân ghunongnga ka'dinto bhâkal aleddhuwâ. Aèng-aèng tasè', songay, sombher sè bâdâ è moka bhumè ka'dinto bhâkal ngalowa'a dâ' ka dârât acampor mardhâ, acampor apoy, Pak. Nah, dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja ka'dinto kèyamat sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' qiyamatul kubra, ka'dinto kèyamat sè palèng rajâ, ka'dinto kèyamat sè palèng dahsyat, ka'dinto nya'-bânnya'an neng Al-Qur'an, maèmot, masènga' dâ' kaulâ ajunan tentang kèyamat rajâ ka'dinto di antarana ayat, "Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin." È bilâ kèyamat rajâ ka'dinto, è bâkto kaulâ ajunan dhâggi' dâri alam barzakh èpakalowar dâ' ka alam akhèrat. Para rabu sè padâ molja, senneng èkaandi' kaulâ ajunan è kèyamat sè nomer tello' ka'dinto, mon èpakalowar dâri kobhur è dâlem kabâdâ'ân acèthak manossa. Tatapè calaka' èkaandi' kaulâ ajunan, manabi cèthak kaulâ ajunan ka'dinto ta' acèthak manossa. Karna ca'èpon kètab Nurul Dhalam, Syarhi Aqidatil Awam, karangan Al-Imam Syekh Nawawi Banten, ka'dinto èdhâbuwâghi bahwa orèng kalowar dâri kobhur ka'dinto cèthagghâ ta' dhâ-padâ, Pak. Bâdâ sè cèthak ketthang, bâdâ sè cèthak bâbi, bâdâ sè cèthak patè', bâdâ sè cèthak cèlèng, bâdâ sè cèthak kocèng, bâdâ sè cèthak macan, tergantung kalakowanna samasa odi' è alam dhunnya. Èngghi ontong, orèng sè maso' ka kobhur acèthak manossa, kalowar dâri kobhur utuh ghi' acèthak manossa, ka'dinto orèng dhâggi' sè ta' patè sossa, bân ta' patè takerjhât, bân ta' patè rowet è alam kalowar dâri alam kobhur, ngadhebbhi dâ' kèyamat sè nomer tello', dâri sèttong, kaduwâ', katello', moghâ mandhâr kaulâ ajunan èsangona iman bân Islam angka' tanangnga. Amin, Allahumma amin. Nah, dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, orèng odi' è alam barzakh ka'dinto ponapa polè sè ta' salamet? Ponapa polè sè parappa'na posang bhâringsang karèng è dhâlem sèksa kobhur? Orèng sè la salamet, orèng sè la bhâjjhrâ, orèng sè la senneng ka'dinto ghi' pagghun rep-ngarep tos-ngantos bâ'-ngambâ', rèng-kèrèm dung ana' poto sè odi' è alam dhunnya. Nah, dhâri ka'dinto è malem mangkèn ka'dinto, no? Ghâlânon, ghâlânon. Ponapa polè ghânjhârânna Al-Qur'an bân tahlil? Ka'dinto buwâ sèttong, kan? Sè mabârâs pelka' ka orèng sè parappa'na kapelka'an. Sè manyaman dâ' ka èbherrâ orèng sè aghâlunyo. Buwâ anggur sèttong ka'dinto mon ètarèma. Dâremma ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Inna shadaqata la tutfi'u an ahliha harral qubur." Sadaka sè èpakalowar bi' tarètan Abdul Jalil satarètanan, maka ka'dinto bânnè namong buwâ. Bârngan sadaka ka'dinto ta' kabitong, ta' bi'-ngabi' è ajunanna panjhennengngan. Mon kadhung ka'dinto non ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik ghânjhârânna sadaka jârèya èkasango Abdul Jalil, è bâkto abâ'na berangkat dâggi' dâ' ka alam barzakh, ka alam kobhur, atabâ bi' Abdul Jalil satarètanan èkèrèmmaghi dâ' ka orèng-orèng sampon berangkat ngadâ'ân ka alam kobhur, èpadâ-padâ ka emma' embu', ma' ajâ bu ajâ, para bhuju', para ghurun, bi-lebbi èkèrèmmaghi dâ' ka tarètan Muhammad Syakur, apa jârèya khasiat sadaka jârèya? Sadaka sèttong, buwâ rè sèttong, rè mon ètarèma bi' Ghustè Allah, maka bisa matè'è dâ' kapottonan, kaporronan, kabhullâ'ân sè terjadi è alam kobhur. Amin, Allahumma. Amin. Ka'dinto istimewa. Dhâddhi ka'dinto sanget èambâ', ka'dinto sanget èarep, ka'dinto sanget èpènta bi' bângaseppo sè odi' è alam kobhur, emma' embu', ma' ajâ bu ajâ, para bhuju', para ghuru, mènta malolo, ngarep malolo dâ' rèng-kèrèmma du'a na' poto sè odi' è alam dhunnya. Mèlana para rabu sè padâ molja, sèttong ulama sè asmaèpon Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, è dhâlem kètab karangan beliau Syarhis Sudur adhâbuwâghi tarètan. Ra'a ba'dus shalihina abahu fil manam, ikhwan. È kètab ka'dinto èdhâbuwâghi bâdâ sèttong ana' saleh. Arèya amèmpè tapangghi sareng abâ'na sè la marè sèdhâ. Apa tatengngerra ana' saleh rèya? Tatengngerra ana' saleh rèya ca'èpon ulama, ana' jârèya sè serrèng adu'aaghi rèng towa duwâ'na. Baik rèng towa duwâ' jârèya ghi' odi' è alam dhunnya, atabâ rèng towa duwâ'na jârèya ampon la kalowar dâri alam dhunnya alias wafat alias sèdhâ. Para rabu sè padâ molja, bârâmpa arè ana' saleh jârèya èkaloppaè ta' adu'aaghi dâ' ka orèng seppo ka'dinto, non. Ponapa ca'èpon, non, pas rabu è dhâlem mèmpè, è dhâlem kabâdâ'ân duka. Èpakowat dukana abâ' ka'dinto dâ' ka ana' sè loppa adu'a ka'dinto, non, sè ta' padâ bân arè-arè sabellunna. Padahal ka'dinto ca'èpon ta' sampè' sabulân, bahkan ta' sampè' satengnga bulân, bahkan ta' sampè' samènggu, lambâdhâ sè ta' adu'a onto' rèng seppo sè ampon sèdhâ pottra ka'dinto. La èrabuin bi' abâ' èdukanè kalabân dhâbu, "Bunayya, lima qata'tum hadiyatakum anna?" Cong, arapa na' kakè ma' embu, ma' jhârâ ma' embâl sè ngèrèmè tor-ator dâ' ka sèngko'? Ma' ta' kantha arè-arè sabellunna, bâdâ apa kakè? Apa sè èkarowat? Apa sè èkaposang? Apa sè èkabhâringsang? Ma' sampè' loppa kakè sè ngatorna tor-ator dâ' ka sèngko'? La ka'dinto pottra ka'dinto ghi' sempat mator sanajjhân è dhâlem kabâdâ'ân èdukanè kalabân pamator, "Ya abati, Ba, hal ta'riful amwat hadiyatal ahya'?" Ba, onèng ènggi, Ba, orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto jhâ' bâdâ rèng-kèrèmma na' poto sè odi' dâri alam dhunnya. Ca' Madhurâna, mon èpajellas ka'dinto, Ba, bâdâ dâpa' ènggi, Ba, ghânjhârânna Al-Qur'anna, bâdâ dâpa' ènggi, Ba, ghânjhârânna tahlilla, bâdâ dâpa' ènggi, Ba, ghânjhârânna sadhâkana na' poto sè odi' è alam dhunnya onto' karabat bângaseppo tarètan sè ampon wafat. Apa jâwâbbhâ abâ' ka'dinto, non? "Bunayya, laulal ahya' lahalakatil amwat." Cong, mon jhâ' sakènga tadâ' rèng-kèrèm, bânnè ta' dâpa', na'. Bânnè ta' dâpa', dâpa', bahkan, Cong, mon jhâ' sakènga tadâ' bhânto'anna, mon jhâ' sakènga tadâ' rèng-kèrèmma, mon jhâ' sakènga tadâ' ènga'na na' poto sè odi' è alam dhunnya, orèng mangkat ka alam barzakh rè nya'-bânnya'an karèm è dhâlem sèksa kobhur, nya'-bânnya'an korosan, bhâringsang, sossa, rowet. Karena apa? Calaka'. Abâ' berangkat ka kobhur, bânnya' nyango dhusa. Lah, jârèya nya'-bânnya'an, Cong. Nya'-bânnya'an jârèya di antarana sè nangkès du'aan, sadhâkan, rèng-kèrèma, bhâghussâ na' poto sè odi' è alam dhunnya. Nah, dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja torè abdhina ngala' ibrah, ngala' peringatan dhâri carèta sè ampon ècacam abdhina è ka'dinto kalèngghiyân, bahwa orèng sakola kè' kaulâ ajunan jhâ' andi' posang bhâringsang sè nyangkolna dhunnya ka kacong jhebbhina. Jhâ' andi' rowet sè nyangkolna dhunnya ka kacong jhebbhina. Pong-pong ajunan ghi' sehat. Pong-pong ajunan ghi' sempat. Pong-pong ajunan ghi' kaèdhi odi' è alam dhunnya. Torè kacong jhebbhing kaulâ ajunan molaè dhâri omor 4 taon la kecca' la pènter, apa polè kacong jhebbhing la omor 7 taon, dhuli sangkolèn èlmo aghâma. Dhuli ajhârin iman bân Islam. Dhuli ajhârin parèntana Allah. Dhuli ajhârin laranganna Allah. Dhuli ajhârin halal haram. Mon ta' sempat bân ta' bisa bân ta' kongang sè nyangkolna dhibi' dâ' ka èlmo aghâma, dâ' ka potra-pottrèna, torè ghuna'aghi lora, ghuna'aghi kèyaè, ghuna'aghi ustad sè rok-morok Al-Qur'an, morok kètab è dhaèran panjhennengngan, ca' Madhurâna torè dhuli pangajhi, dhuli pasakola, dhuli pamondhuk, para rabu sè padâ molja. Apa-napa? Mon kadhung ajunan, Pak, berangkat lagghu' dumalem ka alam kobhur, ajina kacong jhebbhingnga è dhâlem kabâdâ'ân bâli', ghi' ta' onèng iman bân Islam, ta' onèng parèntana Allah, ta' onèng laranganna Allah, ta' onèng halal haram, maka tantona è sa'at kacong jhebbhing kènto ama'siyat è alam dhunnya, kènto sè kapotho'an, sè katempowan, sè èamok rèng towana è alam kobhur, para rabu sè padâ molja. Dhâri ka'dinto mola kacong jhebbhing èkataowè kecca', bahkan molaè dhâri omor 4 taon, ponapa polè ampon kecca' pènter omor 7 taon, apa tandhâ kakecca'anna? La tao mompa' dhibi', ta' osa dhulân, ta' osa kalambhiyaghi, la tao apa samasang dhibi', ta' osa akèlaè, la tao akèla dhibi', arowa wajib mon la dâpa' ka omor 7 taon, ana' lakè', ana' binè', rèng towana jârèya nyangkolèn èlmo aghâma. Mon ta' tao sè nyangkolna dhibi', dhuli pangajhi, dhuli pasakola, kodhu dhuli tètèp ka pondhuk. Lebbi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad tentang na' poto, "Auladuna akbaduna." Na' poto kaulâ ajunan kèntonon molaè dhâri ana' sampè' kompoy pèyo' kreppek sampè' ka arè kèyamat, kènto buwân atè jhân kaulâ bân panjhennengngan, èssèna atè kaulâ bân panjhennengngan, para rabu sè padâ molja. Dâremma artèna, bilâ kacong jhebbhing kaulâ ajunan kèntonon, orèng ngaghungè èlmo, èlmona barakah, èlmona manfaat, tanto mapan tèngka alakon ka Allah, mapan tèngka alakon ka kabulâna Allah, arèya rèng towa atèna abuwâ pèrak, abuwâ bhunga, abuwâ senneng dhunnya akhèrat. Jhâ' sampè' mangkat ka kobhur sè pèrak ghâtè, jhâ' sampè' mangkat ka kobhur sè bhunga bân sè sennengnga. Ngabâs tèngka alakon kacong jhebbhing sè neng-enneng è neng-kennengnganna. Bhâghus lalakonna ka Allah, bhâghus lalakonna ka kabulâna Allah, macellep tèngka alakon dâ' ka orèng towa duwâ'ân, jârèya ghân è alam dhunnya la ta' empan kobâsa, la ta' empan senneng, la ta' empan pèrak rèng towana, apa polè è sa'at dhâggi' berangkat ka alam kobhur, ajina kacong jhebbhing la marè èsangkolèn èlmo aghâma, èlmona barokah tor manfaat, maka tantona jârèya setiap gerak-gerik kalakowan bhâghussâ na' poto, jârèya ngèrèm kellep, ngèrèm bhunga, ngèrèm senneng dâ' kaulâ ajunan, mandhâr moghâ kacong jhebbhing kaulâ ajunan èdhâddhiyâghi na' poto sè mabhunga dhunnya akhèrat, angka' tanangnga, amin, Allahumma. Sabhâligghâ para rabu sè padâ molja, jhâ' sampè' ka kobhur, Pa'. Andi' ana' teppa' ka lopot, andi' ana' teppa' ka ta' bhuluja. Singkaddhâ mangkèn sacara bhândhingan, apa? Adâ' kampèngnga sanyon tatangghâ, adâ' kampèngnga ajâmma tatangghâ. Para rabu sè padâ molja, jhâ' sampè' mangkat ka kobhur rèng towana. Rèng towana jârèya mèkkèr tèngka jhubâ'na na' potona, ojhân èlungkul kassa, posang è tanè'na, sella' è sakkèlagghân, ta' nemmo alam, para rabu sè padâ molja. Jârèya ghi' odi' è alam dhunnya, apa polè dhâggi' jârèya samponna odi' è alam kobhur. Na' poto jârèya bânnè ngèrèm Fatihah, tapè ngèrèm patenna, ngèrèm poppo sèyang arè sèyang malem. Mon na' poto jârèya lambâ' bi' rèng towana ta' toman èpangajhi, ta' toman èpasakola, jhughân ta' toman èpamondhuk, karna rèng towana namong sibuk kalabân urusan tabu', rèng towana namong rèpot kalabân urusan dhunnya. Kènto sè èpèkkèra kaadâ', bânnè sè nyangkolna dhunnya ka na' poto. Èngghi kaulâ ajunan, Pa', polana ghi' bujâ èkarassa accèn. Polana ghulâ ghi' karassa manès, Pa'. Ta' enga' ka hal ka'dinto. Mon la bujâ dhâggi' ta' èkarassa accèn, ghulâ ta' èkarassa manès, artèna kaulâ ajunan la sakejjhâ' aghi' bhâkal berangkat dâri alam kobhur, bhâru andi' rassa dhân kaulâ panjhennengngan. Mon kaulâ ajunan kènto pentos ajâgâ abâ', pentos ajâgâ na' poto, è ka'dissa' kasennengngan sè sompon sè bhâkal èrassa'aghi bi' kaulâ ajunan. Tatapè manabi kaulâ ajunan lalai, ta' istiqamah è dhâlem ajâgâ abâ', ta' ngastètè è dhâlem ngajâgâ abâ', bân loppa ka na' poto, è ka'dissa' dhâggi' kaulâ ajunan bhâkal manyessala, è ka'dissa' dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal rowadhâ, è ka'dissa' dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal kasta'a sè tadâ' engghâna bân tadâ' bhândhinganna. Para rabu sè padâ molja, ka'dinto hikmah sè partama sè èkaollè bi' kaulâ ajunan è ka'dinto papangghiyân. Sè nomer duwâ', ka'dinto sè palèng akhèr, karna ghi' bâdâ Kè Fakhrur, torè para rabu sè padâ molja. Orèng ngèmodin orèng sèdhâ ka'dinto hakèkaddhâ kèng ngèmodin dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' odi'. Para rabu sè padâ molja, dhân kaulâ ka'dinto mangkèn ka'dinto parappa'na bâdâ neng alam pantasèn, panyabrangan. Èbâlina polè. Dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto neng adhuli bân neng-enneng. È ma-roma di lowarra roma, neng-enneng kadhibi' è bânnya'na orèng, parappa'na sehat, parappa'na ghering, parappa'na sossa, parappa'na senneng, sè soghi bân sè mèskèn, parappa'na lèbât è tempat panyabrangan. Dhâbuna Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam, "Ad-dunya kal qantarah." Odi' alam dhunnya rè padâ bân lèbât neng Suramadu. Padâ bân lèbât è attas ghâlâdhâk. Rèng Sorbhâjâ ka Madhurâ. Rèng Madhurâ ka Sorbhâjâ, arokoro lèbât è Suramadu. "Fa'buruha," tugassa karo èdinin lèbât, "wa la ta'muruha," soro jhâ' neng-enneng saabidhâ. Dhâddhi ka'dinto kèng parappa'na lèbât dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ka'emma mangkadhâ dâ' ka alam kobhur. Para rabu sè padâ molja, kasadhârân. Mennit ngaterraghi kaulâ ajunan dâ' ka jhâm. Jhâm ngaterraghi kaulâ ajunan dâ' ka arè. Arè ngaterraghi kaulâ ajunan dâ' ka mènggu. Mènggu ngaterraghi kaulâ ajunan dâ' ka bulân. Bulân ngaterraghi kaulâ ajunan dâ' ka taon. Arèya, dâri taon adâ' dâpa' ka taon mangkèn. Taon ngaterraghi kaulâ ajunan dâ' ka ajhâl. Somajâ'ân bân malaèkat. Bân malaèkat bân somajâ'ân bân Ghustè Allah. È somajâ'ân ka'dinto dhâggi' bân sè ngonè'è. Pasèrèk malaèkat Azrail alias malaèkat maot. Ajhâl ngaterraghi kaulâ ajunan dâ' ka dâlem kobhur. Ka'dinto kèngèng. Nah, kaulâ ajunan para rabu sè padâ molja. Odi' è alam dhunnya ngantos dhâddhiyâ patè, nerrossaghi ka rèng omor, ngastètè kaulâ para rabu sè padâ molja. Sè èko'-katako', Pak, ka'dinto bi' para ulama, bi' para auliya, bahkan bi' para anbiya. Padahal adâ' nabbhi ka'dinto matè jhubâ' dhi-budhi. Sè èko'-katako', tako' abâ' ka'dinto matè jhubâ' dhi-budhi, Pak. Ghâlâno. Mon èpabâliyâ dâ' ka èlmèna, pangaonèngnga Allah. Mon èpabâliyâ dâ' ka kobâsana Allah. Mon nyongngo' dâri surbana, Pak, potè. Nyongngo' dâri kalambhina, potè. Mon nyongngo' dâri sarongnga, potè. Ka bârâ' ka tèmor nyacam ayat, nyacam hadis. Jhâng-ajhâng ngennèng ka dhâbuna Kè Hasan Tèngghina Malik, rèya dâri kalambhina potè kabbhi, jhâng-ajhâng kapan matè, pas dumalem sè maso'a ka sowarghâ. Èjâwâb bi' dhâdhâ dhân kaulâ, karna ka'dinto parappa'na adhâbu Malik, "Iyâ, mon sowarghâna bhuju'. Iyâ, mon sowarghâna bhuju' Malik. Kèng mon bânnè sowarghâna bhuju' jhâ' cem-macem. Tako' karè potè sarongnga, tako' karè potè kalambhina, tako' karè potè koca'na. Apa? Karna sè bhâghus kongang aobâ dâ' ka jhubâ', sè jhubâ' kongang aobâ dâ' ka bhâghus." Arè sè èko'-katako' para rabu sè padâ molja. Namong jhâ' kobâtèr, Pak, dâri ghellâssa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemma bânnya' orèng jhubâ' aobâ ka bhâghus bân rèng bhâghus aobâ ka jhubâ'. Dâri ghellâssa Allah dâ' ka bulân, ca'èpon bânnya'an orèng jhubâ' aobâ ka bhâghus, malarat rèng bhâghus aobâ ka jhubâ'. Kadhuwâ'. Apa parlo dibahas? Ka'dinto sè èkatako' bi' para ulama. Dhâddhi ulama ka'dinto idin salat. Bâdâ kètab nyamana Lailus Shalihin, malem-malem orèng saleh. Dhing ècongngo' è dâlem ka'dinto malem orèng saleh ka'dinto non-ghâlânon. È bâkto asojud dâ' ka Allah, bâ'â sajâdân bân aèng socca. Lolonga ka Ghustè Allah ponapa? Bânnè mènta sehat, Pak. Bânnè mènta tekka hajat, Pak. Bânnè mènta dhunnya, Pak. Adâ' parmohonanna bânnya'na orèng-orèng wali, orèng-orèng sè pardu ka Allah. "Allahumma akhrijni minad dunya mu'mina. Allahumma akhrijni minad dunya muslima." Ya Allah, è bâkto ajunan la kodhu malem, makalowara abdhina dâri alam dhunnya, èpamaso'a dâ' ka alam perbatasan, alam barzakh. Pakalowaraghi abdhina è dâlem kabâdâ'ân nyango iman. Pakalowaraghi kaulâ abdhina è dâlem kabâdâ'ân Islam. Ka'dinto sè èlong-kalolong. Nah, para rabu sè padâ molja. Torè, singkat pamator karna ghi' bâdâ Kè Fakhrul. Matè kaulâ ajunan ka'dinto non ampon bâdâ tatangnger apa mangkèn. Sè bâdâ è Ampèr, sè bâdâ è Kebun Terop, di lowarra Terop, sè bâdâ è Langghâr, ka'dinto bâdâ tatangnger apa? Jhâ' sè kemarin pol 12 sèdhâ. Ètaraghi dâ' emma jârèya dhâggi' bi' bâdâ tatangghâ orto èpèpon. Arè bâdâ tatangghâ. Aro orèng matè marè èsombhâjângaghi, aro andi' tatangghâ, aro tè. Sabâgiyân andi' tatangghâ bahwa orèng rè ètaraghi dâ' kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Bâdâ orèng jârèya andi' tatangghâ ètaraghi dâ' ka jhurâng sè terbâs ka apoy naraka. Arè paddhâng kabbhi tatangghâ tè. Kèng abâ' bânnya' ta' ngartè. Apa tatangghâ? Kalakowanna samasa odi' è alam dhunnya. Apa jârèya dhâbuna ulama? "Yatawassabul mu'min fi qabrihi ma qaddamahu min amali." Ayo, ayo. Rèng mukmin rèya è bâkto ètaraghi ka kobhurra, kobhurra rè tergantung kalakowanna. Dâlem artèna in khairan fa khaira, mon bâdâ kalakowanna jârèya bhâghus ka Allah, bhâghus ka kabulâna Allah, maka kobhurra jârèya dhâggi' kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Wa in syarran fa syarra, lamon bâdâ kalakowanna orèng jârèya jhubâ' ka Ghustè Allah, jhubâ' ka kabulâna Ghustè Allah, parèntana ta' ètolè, laranganna èrompak, bi-lebbi matè parappa'na sokor bân tarètanna, matè parappa'na seddhi bân bhâlâna, matè parappa'na kor-pongkoran so-mosowan bân tatangghâna, maka orèng ghellâ' andi' kodhâ, andi' tatangghâ bhâkal èbuwângnga dâ' ka jhurâng sè terbâs ka apoy naraka. Nah, mèlana dâri ka'dinto torè kaulâ ajunan ka'dinto ta' cokop ca' Madhurâna bhâghus ka Ghustè Allah, mon ta' bhâghus ka kabulâna Ghustè Allah. Ta' cokop kaulâ ajunan bhâghus ka kabulâna Ghustè Allah, mon ta' bhâghus dâ' ka Ghustè Allah. Para rabu sè padâ molja, dâri ka'dinto, Pa', bi-lebbi ka'dinto panyakèt sè kenceng èkasango ka alam kobhur. Ètèng-èntèngngaghi sobbhu dâ' tadâ' ponapa non, padahal ka'dinto tamaso' nyango dhusa rajâ. La orèng mon la nyango dhusa rajâ ka'dinto berangkat mon èngghi kodhu rowet, Pa'. Makè la nyangowa iman. Mon nyango dhusa rajâ, mon dhusa rajâ ta' èsapora bi' Ghustè Allah, kodhu rowet, Pa'. Kodhu sossa, kodhu posang, kodhu biringsa. Apa di antara dhusa rajâ? Matè parappa'na sokor bân tarètanna. Matè parappa'na seddhi bân bhâlâna. Matè parappa'na so-mosowan bân tatangghâna. Ka'dinto dhusa rajâ. Mala ancaman dhâbuna sabâgiyân ulama, "Mal'unun man mat, mal'unun man qata'a rahimahu, walau mata fi jawfil Ka'bah." Èlaknat bi' Ghustè Allah, èdhukanè bi' Ghustè Allah, ètondhung dâri rahmaddhâ bi' Ghustè Allah, èojhuk dâri kanèserranna bi' Ghustè Allah. Sapa? Orèng sè matè parappa'na seddhi bân tarètanna, orèng sè matè parappa'na sokor bân bhâlâna, orèng sè matè parappa'na ta' akor bân tatangghâna. Walau mata fi jawfil Ka'bah, sanajjân pamatèna ta' ghung-tangghung, bânnè karo matè è mosolla parappa'na awirid, bânnè karo matè è masjid parappa'na ato'at, parappa'na acabis ka Makkatal Mukarramah, parappa'na acabis ka Baitullah, tinggal dâpa' ka tanè'na Ka'bah, teppa' ka bâdâ bukka'anna bâng-labângnga Ka'bah tè, orèng èdhinin maso' kabbhi rebbhu'ân. Tamaso' orèng kènto, akhèrra maso' orèng kènto ka dâlem Baitullah. Dhing dâpa' ka dâlem Baitullah, ècabut nyabâna bi' Ghustè Allah. Coba tanya'aghi, matè ka'imma orèng kènto, matè è Baitullah. Apa artèna Baitullah kènto? Tempaddhâ kalèserra Allah, tempaddhâ pangaporana Allah, tempaddhâ karenna'anna Allah. Tapè parcoma ca'èpon olama, makè la matè è tempaddhâ kalèserra Allah, matè è tempaddhâ pangaporana Allah, matè è tempaddhâ karenna'anna Allah, pagghun ètondhung dâri rahmaddhâ, èojug dâri kalèserra, èpajhâu dâri karenna'anna. Arapa? Sè mangkat ka Mekka orèng jârèya parappa'na seddhi bân bhâlân. Sè mangkat ka Mekka parappa'na ta' akor bân tatangghâna. Sè mangkat ka Mekka parappa'na sokèr bân tarètanna. Ka'dinto para rabu sè padâ molja. Dhâddhi, di' olama, untuk orèng sè ghi' bherri'na kasempadhân odi', "Faghtanimul mubadarata fil muhlah, rahimakumullah, ikhwah." Torè kaulâ ajunan sè ghi' bherri'na kasempadhân bârâs, kaulâ ajunan sè ghi' bherri'na kasempadhân odi', mon kaulâ ajunan kènto orèng bhâghus, torè tingkataghi kabhâghusânna, mon kaulâ ajunan kènto orèng jhubâ', torè dhuli atobhât dâ' ka Ghustè Allah, jhâ' sampè' abâ' kènto nyong è dâlem kabâdâ'ân jhubâ' maso' dâ' ka bâng-labângnga patè. Torè aosaha kadhi ponapa abâ' kènto sè tapèk pegghâ kalabân ajhâl, è sa'at abâ' parappa'na bhâghus ka Ghustè Allah, parappa'na bhâghus dâ' ka bulân Ghustè Allah, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi ka'dinto, sè partama, kaulâ ajunan kènto mabhunga dâ' ka tarètan Abdul Jalil satarètanan sakalowarga sè ghi' odi' è alam dhunnya, bân mapèrak dâ' kalowarga sè ampon wafat, di antarana Muhammad Syakur. Sè nomer duwâ', kaulâ ajunan kènto non ngènga'è. Dhân kaulâ dhibi', è sa'at kaulâ ajunan ghi' èbherri'in kasempadhân bârâs bân sehat, torè kasempadhân odi' kènto non dilebbi. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Ad-dunya sa'ah," èkowa. Odi' è alam dhunnya rè sakejjhâ'. "Faj'alha tha'ah." Sè sakejjhâ' jârèya mayu ghuna'aghi ata'at dâ' ka Ghustè Allah, pabhâghus abâ' dâ' ka Ghustè Allah, pabhâghus abâ' dâ' ka kabulân Ghustè Allah. Mandhâr moghâ dâri kaulâ ajunan sè ghi' akarè odi' è alam dhunnya, è bâkto maso'a lagghu' dumalem dâ' ka bâng-labângnga patè, mandhâr maso'a è dâlem èrezekè'è husnul khatimah. Amin, Allahumma. Nyango iman bân Islam. Amin, Allahumma. Amin. Kèrana ka'dinto sè bisa èsampayaghi, sala lopot, korang lebbina nyo'on sapora sè bânnya'. Akhèr pamator, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Kesempatan kedua dalam ceramah agama sekaligus doa penutup akan kami berikan kepada Yang Mulia Kiai Haji Fakhrur Razi Aziz. Kepadanya kami persilahkan. Lagi, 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 tellu. Lagi, lagi. صلوا على محمد. اللهم صل عليه.